Pathen awlcim Sam number 48-na. Bawipa tak keuh uhla, van kawlong Bawipate keuh uhlang, sawsang keuh ah Bawipate keuh uhla. A vancel tuihthli boih aw, amahte keuh uhla. Van ralkap thli boih aw, amahte keuh uhla. Khuamik an thla aw, amahte keuh uhla. Nangmi aisi ka ang thli boih aw, amahte keuh uhla. Nangmi van a sang thli aw, amahte keuh uhlang. Khuahi sawkah tuithli aw, amahte keuh uhla. Bawipa mingte keuh uhla seh, metitiah amah long ol a pekpi, thaihu a sai la om. Tethlite amah khun boih ah lungyan teu la a khuh. A khum thai nawh ol pekte tethli tengah a pek. Niklai dong kawlong Bawipate keuh uhla. Nangmi tuitun li khuikah a sai thaihu bo thlang thli an, tuidung thli aw, khuapha an, rek thli, rawsong an, mui thli, awlpek a ngai khua thli, nangmi tlang thli an, mawn thli, a thaih koi thing thli an, sidar thing thli, pong ramsa thli an, bawiva thli, ramsa a yit thli an, a sawngva thli, diklai dongkah siangpahrang thli an, namtom boih, nangmi bawiza thli an, diklai a kukkung thli boih, sadong thli an, pala thli, patong thli an, samaw thli boih aw, Bawipate keuh uhla. Tethli long Bawipa mingte keuh uh seh, metitiah ahi ming bungmi pomsang ham la om. A bawi len natah diklai an van thli saw a om. Ahi long a thlang thli ham la ki a thawh pe hang. A thlangcim thli kah keuhna an, a thinkaw an, a kioi rep Israel thli keuhna khaw a sai pe. Bawipa tah keuh uhla. Awlzo thenna ka pekung Pathen min sang teri seh. Amen.